Хуьруьн агъсакъалар, агъбирчекар, жаванар, квез виридаз ахшам хийирар хьуй. Квез чирвилелди, кьве йикъалай сура чна цӀийи 2005-нчи йисазди къедем эцигирвал я. Буьтуьн чкайра хьизди, о жумладан чнани и рекье твазвай йисузди екун ягъазва, екунлашдирмишзава, муваффакъиятар гьикӀ къазанмишнаватӀа, бир дагьа анализ ийизва, мадни пара кун патахъай. Ахъайнавай сягьвияр бир дагьа и вилик йисузди, умумиятда гележегда ахъай тавун патахъайди еке гуьтуьр-къваяр ийизва. О жумлада хуьруьн жи. Захъ исвайлар ва вири сакит къваз са дагъда. Сакит къваз, шулугъарзавайбур ина кваз зазди, вири кьуд дагъашалза. Сакит къваз. О жумлада гьар са аиладани жи хуьруьн истер кӀвалин бюджет галаз багълу, истер тасарруфатдин галаз багълу, истер кӀвалин къене хьанвай буьтуьн гьадисаяр галаз, аилада гьадисаяр галазди багълу язди чпин гуьтуьр-къвай ийизва. Заз акӀ чизва хьи, умумиликда кьадамазди, чна рекье твазвай 2004-нчи йис жи хуьруьзди аламатдар йисарикай сад хьанва. И мукьвара чна беледиядин чкаяр рекье тунва, жи жемятди лайикьди намзедризди демократик къайдадинди сес гана беледиядиз намзедвал къалурнава. Гьелеликди беледия орган формалашмиш хьанвач, цӀийи орган мукьвара жервал я, ахпа хьизда абур чпин эмек-фаалиятдив машгъул жервал я. Хуьруьн тагьсил ожагъра къадамазди еке агалкьунар хьанва чинин йисузди. Орта мектебдин жи са корпус капитальный ремонт хьанва. Судур ибтидаи мектеб капитальный ремонт хьанва, истифададиз гана. Ени дерс ирдизди аялар чими михьи синифаризди къадам басмишнава. ГьакӀни Ашагъи Имамкьули кентда къейд авун лазим я инзибати арази нумайндаликдиз дахилди гьанагни ушагъ бахча, хуьруьн ушагъ бахча хьизди, гьана ушагъ бахчани эсаслу тамир хьанва. Ашагъи Имамкьули кент эсас мектеб жари тамир хьана. Ашагъи Имамкьули кент клуб эсаслу тамир хьана. ГьакӀни, о жумладан, жи хуьруьн маса чиг галаз, ишигъдихъ галаз багълу тир тедбирар кьилиз фенва. Ибур гьакъикъатан лагьайтӀа хьи, ибур мусбат değişiklikар я чна ийиз хьанвайди, ибурухъди чна фехрзава. Гьинал хьайитӀани чна фехрдивди и ам къейдзава, лугьузва хьи, ихьтин чаз мусбат жигьетар гележегда кӀвалахар гьамиша пара хьурай. За къенин югъ район ижра гьакимиятдин башчи жанаб Зугьраб Пиримов юлдашди шахсан тӀварцӀелайди, шахсан дуьньядин завай хагьиш авуна хьи, вичин мецелайди, вичин аппаратдин мецелайди, Имамкьули кент жемятдизди и вилик галай цӀийи йис мубарак я. Им гьакӀ мубарак туш. Мисал, чун и атай хъсан муьддетда Зугьраб муаллимди вичин мунасибат, чи хуьруьз авай мунасибат къалурнава хъсан патахъди. О жумладан жи жемятдини чпин кӀвалахдивди, чпин адавди къаршиликьлу мунасибат гьадаздини чирвал ганва. ГьакӀ хьайила а тӀварцӀелай и вилик къвезвай цӀийи йисан мубарак кьабулай тӀварцӀелайди. ГьакӀни за жувани мубаракзава квезди цӀийи къвезвай 2005-чи йис. Къвезвай йисузди гьар са кӀвале, гьар са магьалледа, умумиятда жи хуьруьн къене истер социал инкишаф истикъаматда, истер икътисади инкишаф истикъаматда, гьакӀни аиле дахили, тасарруфат дахили кӀвалахрал угъурлу йисарикай сад хьурай чазди. Еке планар ава, еке тедбирар ава. Гьисабат чешки ягъунжагъ жервал я жи нумайндаликдин йикъара, гьаналди чна ачухарирвал я 2005-чи йисузди кьилиз акъуддай тедбирар, квез чир жервал я, малумат жервал квезди. Республикадани къейд авун лазим я хьи, еке агалкьунар ава. Шимал зонада и мукьвара 450 мегаватт гуьжуьнда электрик станция эцигиз башламиширвал я. Ишигъдикай алай гаф я хьи, чун динж жеда. Чиг галаз багълу мад миллион, миллиард манат даярда ссудаяр ганва адазди, тӀвар жи тасарруфат идарадизди КцӀарин. Гьа кӀвалахар исятда къиналдаванал физва, шуьлуьзар жервал я, дахили архар темизламиширвал я. Заз лагь чизва хьи, тедбирар пара ава чаз 2005-чи йисузди. Ша чна вирида саналди угъурлу хьуй лугьун къвезвай чаз са йис. Сагърай квезди, чухсагъул. Гьуьрметлу къенин межлисда иштиракзавай аялар, ени етмеяр, генжер, агъсакъалар, ветеранар, арада аватӀа а бирчекар. Абдурагьман юлдашди инал къейдайвалди, зани чун виликай къвезвай 2005 лагьай йис мунасибатдалди тебрикзава. За квез виридазди чан сагъвал, рикӀин шадвал, аиле хушбахтвал арзуламишзава. Абдурагьман юлдашди къейдайвалди, жи кӀвалахарни енгил хьурай, жи кӀвалахар хъсан фирай. Мад сеферда за сагъвал, рикӀин шадвал ва аиле саадат арзуламишзава. Гьуьрметлу хуьруьн жемят, дугъриданни кьвед къалай сура тарихда са сагьифа элкъвейвал я. 2005-чи йис къвейвал я дуьнья аразидиз. Дуьз я, мухталиф уьлквейра мухталиф девирда къейдзаватӀани, анжах пара уьлквейра 2005-чи йис са кьвед къалай къейд ийизва. Умумиятда, шар уьлквейра бязибуру февралдиз къейдзавайбур ава, Мартдин йис къейд ийизвайбур ава. Анжах пара уьлквейра 2005-чи йис кьвед йикъалай къейд ийида. Инал залай чӀехи юлдашри дугъриданни муваффакъиятар патал суьгьбет авуна, гьам республика микьясда, район микьясда, хуьруьн микьясда, гьар са ватандашдин гьаятда, аилада дугъриданни 2004-чи йис мухталиф формада атанвайди я, мухталиф гьадисайрихъ галаз багълу я. Чи республикадизни угъурлу йис я, райондизни угъурлу, хуьруьзни, гьар са жемятдиз, хуьруьн ватандашдизни, аиледизни угъурлу йис хьанвайди я. О жумладан мектебдизни угъурлу я хьи, артух мектебдани бязи фенериз муваффакъиятдив фенва, бязи аялри чкаяр кьунва. Мектеблийри футбол команда районда биринжи чка кьуна, мектеблийри волейбол командади районда экинжи чка кьунва. И йикъарани фена олимпиадада физика, биология, химия фенера чи аялри районда сад лагьай чка кьуна, экинжи турна иштирак юкъуз къазанмишнава. Риязиятда кьвед лагьай чка кьуна, мад районда экинжи турна иштиракирвал я. Гьелбетда, ибур тӀимил я. Чи умуд пара ала, мад чна хъсан чалишмиш хьана кӀанзава. Чи педагогик коллективдин виликни чӀехи везифаяр галайди я. Эн ахиримжи нетижа гьар са али мектебдиз кьабулдин гьисабирвал я. Митисна али мектебриз фейибурукай 16 аялди вичин арзу чирнава хьи, али мектебдиз сенедар гуда лагьана. Бели, абурухъ галаз гьазур жезва, хсуси гьазурлугъ физва абурухъ галаз. Бели, чи мехсед ам я хьи, сад лагьай турни акатин, кьвед лагьай турни ва сад лагьай турни гьич олмаса са вад-ругуд аял акатин. Чи умуд авай аялар ава, чна гьабуруз муваффакъиятар арзуламишзава, инал алай генж несилдиз муваффакъиятар арзуламишзава. Она гуьре хьи, абур чи республикадин гележег я. Яшлу несилдиз муваффакъиятар арзуламишзава 2005-чи йисуз. Гьар са аиледиз, гьар са ватандашдиз 2005-чи йис квай угъурлу йис хьуй, хушбахт гьаят арзуламишзава. Чухсагъул. Шагирди. Илин, мисал учун, фаркьланмиш куьчеси, илин муассасаси, ихьтин-ихьтин номинацияр я чна илин екунариз гуьре, илин ахирда гьар сеферда чна мукафатар такьдимирвал я. Daha doğrusu, тӀвар гурвал я, гьа, тӀвар гурвал я. Ну, чинин сизди гила завай лугьуз жеч гьи адавди, гьи, мисал учун, къачунвай гьадияди, адал са шей гвай туш. Ну, муайян шей, мисал учун, къвезва чун илин куьчеси чавай, къенин къалди тайинриз хьанвач, авач чаз ахьтин куьче. Муайян гаф я хьи, мисал учун, митисна чун чалишмиш я, чаз ихьтин куьче яни курай са. ГьакӀ хьайила ихьтин чна 12 номинацияда 2004-чи йисузди мукафатар таъсиснава. Хагьиш ийизва за, дикъетдивди яб алаз куьне, за кӀелда фахри фарманарни сад-сад. Фахри фарман къачурдалай сура куьнени алкъишаривди ам тестикьарзава бирдан. Им кӀел тавунмаз за лугьун хьи, муайян абур, муайян такьдиматар я. Мисал учун, илин агъсакъаллу тӀвар чна таъсиснаватӀа, и агъсакъал тӀвар ветеранлар ва агъсакъаллар шурадин бирге йигъинжагъдалди хкягъайдалай сура гьа агъсакъал чаз такьдимат кхьена, чна гьа такьдимат асасында гузвайди. Илин муаллим, месела, муаллим тайинарна чна муаллимар. Гьамани, о жумладан шагирдарни, алай шагирдарни, мектеб директорди, мектеб коллективди, умуми йигъинжагъдал хьайидалай сура, чаз такьдиматдалай сура чна гуна. Им Кьулкент кент сакини Гьажимурадов Зирданбей Къагьриманоглу. 2004-cü ildə kəndin ictimai həyatındakı roluna görə ilin ağsaqqalı adına layiq görülür. Зилданбегимидикай пара шей лугьуз жезвайди я гьар са касдивай. Зилданбегими истер и межлисра гьинал вератӀани, истер чи хийирда, истер шерда варишкаралди иштиракнавай са шахс я. Зилданбегими, квез гаф аватӀа, буюр, квевай лугьуда. Orta məktəbinin müəllimi Harunov Yusif Qudsioğlu, 2004-cü il tədris ilində metodik göstəricilərinə görə ilin müəllimi adına layiq görülür. Гьуьрметли жемят, ина мад са муаллимдиз чна фахри ферман гузва. Чна лугьумир хьи, ина са ша Абдурагьманан юлдаш я, туш. Район мусабакьада вичи ашукь дерсни кечирмишна, кьвед лагьай дерсни йикъара жервал я. Район муаллимрин мусабакьада, эн яхши муаллимрин мусабакьада иштиракнава, гьелелиг экинжи турунал вичи хъсан дерс тухвайтӀа, гъалибвилер сирада жеда. Аббасова Шамсия, жугърафия муаллим, вичиз хъсан кабинетни ава, вичи ада тешкилна. Ни кӀантӀани юлдаш хьуй. КӀвалахзавайди гьи жуьре авуртӀа чун, чна фахри ферманди такьдимирвал я. Аббасова Шамсия. Мектебунин шагирди. Гьажимурадова Марина Шагьбаз кьызы. 2004-cü tədris ilində tədrisdə qazandığı yüksək göstəricilərə görə ilin şagirdi adına layiq görülür. Marina. 2004-cü tədris ilində təhsildə qazandığı yüksək göstəricilərə görə ilin şagirdi adına layiq görülür. Müslümova Təranə Ağacan qızı, 2004-cü ildə rayon məktəbləri arasında musiqi festivallarında uğurlu çıxışlarına görə, вари чкайра сад лагьай чка кьунвайди ада, ilin həvəskar nəğməkarı adına layiq görülür. Üstəgəl адаз мад са фахри ферман ава. Им тахсир шуьбет туш, им тушни? Мәдәният шуьбедин фахри ферман я истеъдад сурагъийла. Имни Таранадиз. Молодец, Тарана. Яхъ. Республика фестивалдизни вун бир нумрадин намзед я, вун фена кӀанзава. Илин ижтимаи тешкилаты адына лайих гёрюлур. Илин ижтимаи тешкилаты. Портрет президенти ада. Гьуьрметли юлдашар, квез чир хьухь хьи, жи хуьруьн буьтуьн сагьайра, жи гьаятдин буьтуьн сагьайра, жи хуьре райондин къене хъсан чка кьунвай хьиз, жи хуьруьн ветеранар шуради хъсан чка кьунвайди я. Жи районда 82 хуьр ава. И 84 хуьрерай жи хуьр, жи хуьруьн ветеранар шура сад лагьай чкадал алад, юлдашар. Начальник ша. Шукур, поддержать. Fəaliyyətinə görə ilin fəal ictimaiçisi adına layiq görülür. Инал назарда кьунвайди seçkiyra ада къачунва 568 сес. Цуь сесер. Табрикзава. Гьуьрметли юлдашар, чан сагъ хьуй чи виридан. Заз за беледиядин намзед хьайивал, намзед гана куьне зун мудафиа авуна, за 668 сес къачуна. За квехъ галаз мад гаф гуз куьне вилик кутуна, зун беледиядин седри хьайитӀа, за квехъ галаз гьикӀ артух кӀвалахда. Чухсагъул квез виридаз. Бада. Демели, кӀелин за квез, деб рувакти туш, британи кянуш бришаланвати. Судурба ибтидаи мектеби 2004-cü tədris ilinə hazırlıq sahəsində əldə etdiyi nailiyyətlərə görə ilin nümunəvi təhsil ocağı adına layiq görülür. Əlbəttə ki, жи аялри хъсан кӀелун патахъай, жи муаллимри хъсан кӀвалахун патахъай, жи ижтимаи тешкилатри хъсан кӀвалахун патахъай, жи хидмет муассисайри агьалидизни хъсан хидматдин патахъай. Умумиятда инал гьар са номинацияда чна кьунвай, чна такьдимнавай фаал ижтимаичияр, о жумладан за лугьузва, ибур вири жемятдин патахъай я. Гьикьван чаз ихьтин ксар хьайитӀа, гьакьван юксек севияда чазни, жемятдизни хидмат жезвайди я. Дуьз я, Чинисизди, бели, и такъдиматда, и такъдимат марасимда тӀимил юлдашар такъдиматдиз дем хьанва, лайих хьанва. Заз икӀ чизва хьи, 2005-чи йисузди ибурун сай мадни пара жеда. Квезни алукьзавай йис мубаракзава. КӀвалера куь гьамиша бол-боллугъ, берекетли суфра, аила саадат арзуламишзава. Сагърай, чанар сагъ хьуй. Идалди къенин цӀийи йиса галаз багълу тир тантанали ижласдин ресми са чна кӀевзава ва квезни байрам концертдизни тамашин динлемишизни даватзава. За хагьиш ийизва буьтуьн ацукьнавайбурувай, варди чинар къекъвезвай ийизватӀа, гьа гьакӀани хьун лазим я. Заз акӀ чизва хьи, ина акъатнамазди варди чинар къекъвез-къекъвез акъатда. Ина пакетар гвай аялар ава. Пакетар гвай аялар ава ина. Заз ина са пакетдин ван гьатна хьуй. Мад за зун са галаз машгъул хьана. За хагьиш ийизва. За тешеккур ийизва ина кьван буьтуьн жаванризди. Чна ёлка эцигнава гьамамдин сиве. Пуд йиф я ёлка вичин фаалият къалурзава ёлкади. Бели, сагъ-саламат, ибарат гьа гаф я хьи, чун дуьзвилиз физва. Чун атанвай тербия ийизва. Чаз ина гьакӀ хьун лазим я. Жи гьар са тедбир гьакӀ хьун лазим я. Сагърай, чухсагъул. Sizi Dünya Azerbaycanlıların Həmrəyliyi Günü ve Yeni İl Bayramları münasibətilə İmamqulukənd Mədəniyyət Evinin kollektivi adından, burada iştirak edən şagirdlərin, bədii üz fəaliyyət kollektivinin adından ürəkdən təbrik edirik. Sizə can sağlığı, uzun ömür, bu yeni ildə yeni-yeni müvəffəqiyyətlər, səadət arzulayırıq. İndi də icazə verin, bu münasibətlə hazırladığımız konsert proqramımıza başlayaq. Yeni il solo hissəsini 8-ci sinif şagirdlərinin ifasında. Dünya sevənlərindir, ifa edir Müslümov Təranə. Sonra sesli klarnetde ifa edecek Medeniyet Evi'nin bedii rehberi Feyzullah Hametov. 6-cı sinif şagirdlərin ifasında. Dayanmadan yağırlar, şüşələr buz bağlanmış, şaxtanın gücünə bax, külək soyurur qarı, divarlara çırparaq, heç qorxmurlar soyuqdan, geyinib isti paltar, qar topu oynayırlar çöldə qoçaq uşaqlar. Tahıl meyvə bol olur, qar çox yağsa nə qədər, qışı da bahar kimi xoşlayır bizim ellər. Şənlik, gəlin, gəlin, uşaqlar, şənlik edək biz yenə, şirin nəğmə oxuyaq bu sevimli vətənə. Görün necə bəxtiyar, gözəl günlərimiz var. Hər gün məktəbimizdə qur səsiniz ucalar, dalğalanan göy Xəzər baxıb bizə əl çalar. Qəlbimizi oxşayır şən aylar, görüşlər, yolumuzu gözləyir. Qəlbimizi oxşayır şən aylar, görüşlər, yolumuzu gözləyir səadətlər, görüşlər. Var olsun yaradanlar bizim xoşbəxt diyarı, unudulmaz heç zaman şən uşaqlıq illəri. Deyirəm, səfası bitdi ömrümün, indi dağ çıxıram, bizə əlvida. Gözəl duman çökür, başa qar yağır, bahara əlvida, yaza əlvida. Eşqinə hər zaman müqəddəs deyin, günlər əldən gedir, sən tələs dedin. Çox istəmirəm, aza bəs dedin, dedin çox yox, aza, aza əlvida. İndi öz kökündən üzələn mənəm, özgə budaqlara düzələn mənəm. İndi nə sənsən, nə də mən mənəm, biz iki, biz deyilik, bizə əlvida. Dolanmışam vətənin hər dağının düzənin, nərgizin, yasəmənin, görməmişəm özünü. Ağaclar olub qalın, mən gəzəndə bağlara, bürünmüşəm ağ qalın yorğana, budaqlara. Görməmişəm laləni, o da tanımır məni. Mən gəzəndə qış olur, təbiət yatmış olur. Təzə il gəzə-gəzə, gəl bizim eli bəzə, yağış gətir, qar gətir, günəşli bahar gətir, taxılçı taxıl əksin, suçu düzə su çəksin, bar salsın qoca bağban, bar qonsun budaqlara, haraylasın gənc çoban sürünü otlaqlara. Təzə il gəzə-gəzə, gəl bu düzləri bəzə, gülsün çöllər, səmilər, təyyarələr, gəmilər, uzaq elli dostlara bizdən salam yetirsin, bizə sovqat gətirsin. Təzə il təzə-təzə nəğmələr gətir bizə, dağlardakı quzların, göydəki ulduzların nağılını eşidək, aya ulduza gedək. Tərbiyədiydi pavaqlar, yadından çıxırmı o çağlar? Tərbiyədiydi pavaqlar, yadından çıxırmı o çağlar? Sevgimizin ləzzətini, məhəbbətin qiymətini hər şeydən tutardım daha. Sevgimizin ləzzətini, məhəbbətin qiymətini hər şeydən tutardım daha. Sən ki məni dəyişmisən, özgəsi ilə girişmisən, səni tapşırıram Allaha. Nə cür cəsarət etmisən, mənə bir xəyanət etmisən, get səni sevmirəm mən daha. низаминез, муьгьуьббетдин аминез, тамашин мейиллер шагьа. Алачатугъди камунез, муьгьуьббетдин аминез, тамашин мейиллер шагьа. Sanki meni degişmisən, özgəsiylə görüşmüsən, get səni tapşırıram Allaha. Nə cür cəsarət etmisən, mənəmi xəyanət etmisən, get səni sevmirəm mən daha. Sındırıb atmısan ürəyimi, sən yenə vurmusan kürəyimi. Sındırıb atmısan ürəyimi, sən yenə vurmusan kürəyimi. Məni özgəyə satmısan, ayaqlar altı atmısan, sən məni salmısan qədaha. Məni özgəyə satmısan, ayaqlar altı atmısan, sən məni salmısan qədaha. Sanki məni dəyişmisən, özgəsiylə görüşmüsən, get səni tapşırıram Allaha. Nə cür cəsarət etmisən, mənəmi xəyanət etmisən, get səni sevmirəm mən daha. Sanki məni dəyişmisən, özgəsiylə görüşmüsən, get səni tapşırıram Allaha. Nə cür cəsarət etmisən, mənəmi xəyanət etmisən, get səni sevmirəm mən daha. Ашукь гада. Sevgi. Шадвал.